bringing hope the world over. Hope Channel. Naimbag nga malim tayo mamin gagayem ken kakabsat. Nusublyen tayo, digiti naglabasen nga lawas, nga isu iti pinagkakadwa tayo. Mabalin tayo nga ibaga nga nagayat nga agpaiso ni Apo Diyos. Adu digiti kapadasan nga inted na kada tayo. Iti dayjay tunggal lawas nga nagkakadwa tayo. Iti tunggal leksyon met nga inadal tayo. Ket pacheck kakabsat nga nakita tayo nga kayat tayo ang makipaset kadayjay trabaho ni Apo Dios nga agbalin nga adalan ken disipulo na Apo tay Jesus. Isu nga adda kami manen kadagitoy nga gundaway da kami nga kakabsatyo siyak ni Pastor Eli Rafanan kaduwak ni Pastor Leo De Leon ken ni Pastor Ray Orbi. Naimbang aldaw yo, ito nagagayam kang kakabsat. Kumablaaw kami manan kada kayo, iti panakiadayo, iti panagadaltay kadagiti sasao niya po Diyos. Sapay kumata, ti Espiritu Santo agtultuloy nga idalan na tayo. Tumulong kada tayo nga agtulnog, kadagito'y amaamuan tayo, agpaay, iti trabaho anay ted kada tayo. May sa kararagsakan manen nga aldaw, tumunggal may sa kada tayo kakabsat. Nagsipod na ipaay tayo, iti panagadal ti sao ni Apo Diyos. Nga may sa nga patsen ken amuan tayo. Nga isuda dagiti mangpatanay ti na Kristiyano na panagbiag tayo. Kaya nagtultuloy nga mangted ti inspirasyon tayo nga agserbi kini Apo Diyos. Kas may sa nga napudno nga adalan ni Kristo Jesus. Amen. Iti panagpalpatuloy tayo kakabsat, kadawatek man ngagdumog tayo iti panagkararag. Amami nga dakat sa tilangit, madidayaw tinagan mo itangal daw. May sa kararagsakan kada kami, agsipud ta, dagiti nanak mo, dagiti adalan mo, ket agmay sada tirik na ken panunot. Ngay turong da, dagiti tirik na ken panunot da, iti saom. Tamumi nga iti saom, mamagbalbalo iti panagbiag mi, mapatanay da, ken maparegtada, ken may sagana da, ti asidegen nga yain ni Kristo Jesus, ket iyawid na kaminton di talangit nga pagtaingan. Bendisyon ng marudapo, ti panagadal mi, ket ti Espiritu Santom, agministro kada kami. Dagiti dawaten mi, kaya gaputi na padaganagan na po mi Jesus. Amen. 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 Kadagiti naglabasen kakabsat nga leksyon tayo. Nang nangruna idi napan alawas. Naadal tayo nga dimakkel iti arban ni Apo Dios. Ket ni Apo Jesus nga isuna iti naimbag a pastor. Ket inbati na digiti pangpangulos iti iglesia. Inadal tayo isuda digiti na espirituan nga leader iti iglesia. Tapno aywanan da dayjay agadu no umadadupay nga kamkameng iti iglesia. Ta digitoy akamkameng ti iglesia isuda digiti naayaban Pastor Leo ken Pastor Ray. Isuda digiti adalan. Ngalawa iti naggapuanda. Manipod ka digiti ubing, manipod ka digiti masaksakit. Manipod ka digiti gagangay when ordinaryo nga tattao. Manipod ka digiti saanen nga awaten iti syudad. Ta managbasol da lagarod ti inbilang kadakwada. Manipod ka digiti nabanang ken adda turay da. Uray pa yan digiti opisyales iti gobyerno. Ken uray pa yan iti nasyon. Idin nga inayaban ni Apo Jesus. Idin nga nangeg dagiti ayab ni Apo Jesus. Ket sinurot da ni Apo Jesus. Nakita ni Apo Jesus nga adda iti dakkel a pagkasapulan. Nga adda iti pilyen na tumakder akas pastor dagitoy nga adalan na. Ket kadaytoy nga lawas Pastor Ray ken Pastor Leo. Adalin tayo iti maisamanen nga napintas a panangiladawan ni Apo Dios. Dayjay man paulo ng kabsat iti leksyon tayo ti apit ken dagiti
agapit. Wenno iti aanyen ken dagiti agani. Ket makita tayo nga daytoy eleksyon tayo iturong na dayjay karit nga maited manen kadagiti disipulos tapno makipaset da kadaytoy adakkel nga panagapit. Tumatikman ni Pastor Leo nga ibasa na dayjay memory verse. Iti paset amay yulo ay eten agagayem ken kakabsat. Masarakan iti Juan kapitulo 15 bersikulo 8. Daytoy ti pakaydayawan ni amak nga agbunga kayo ti ado ket agbalin kay kuma nga adalak. Bunga. Masapul nga awaten tayo nga dayjay adalan ket isuna iti usaren ni Apo Dios nga apan agapit. Wenno alaen tayo dayjay immun una nga ladawan nga inkabil na nga isu iti kang kanayon nga panang ngiladawan tayo iti maysa nga disipulo wenno adalan. Dayjay sumurot ken ni Apo Hesus, dako na nga rod ni Apo Hesus suruten da. Ket intun no sumurot kunana ket aramiden kayo nga agkalap kadagiti tattao. Kadaytoy nga rod nga ladawan ipakita na kada tayo, Pastor Leo ken Pastor Ray, nga adday iti panawen iti panagapit. Saan mo nga mabalin nga itaktak deta? No kuma ditoy ayan tayo, no kuma pagay. No dayjay agtaltalon, makita na dayjay mula na dayjay pagay. Ammuna no manupay nga aldaw sakbay nga Apiton. Panagapit. anyan. Tano dumteng dayjay panawen nga masapul nga maanin dayjay pagay ket awan iti agani anya mapasama. Marpag, maperdi. Marpag dayjay ti term tayo marpag madadael. Daytoy met panangiladawan ni Apo Hesus. Ije Juan 15 isu dayjay ubas. Datay dagiti sangka. Dagay tayo digiti sanga ni Apo Hesus iti poon. Ket iti tarigagay na agbunga tayo. Ket kadayjay apan agbunga tayo, umay dayjay panagapit. Kas diyamet laeng ubas ken dayjay pagay, masapol nga iti tiyempo iti pannakaluom. Dayjayen abunga iti ubas, masapol nga Ngapit. apitem. Kapitan. Iso nga sirken tayo kabsat detoy leksyon tayo tata maipanggap iti apit kendig iti agapit. Iso nga umuna nga saludsudek ni Pastor Ray anya dagiti mabalin tayo nga ibaga nga mangited kada tayo iti balegi no datayo nga adalan datayo nga disipulos ni Apo Dios ket awaten tayo dayjay awis nga apan tayo makiapit, apan tayo makiani. Anya itinaadal mo ita leksyon tayo, Pastor Ray? May sa kadagiti prinsipyo nga suruten tayo. Iti mapan panagapit, uno panagani. Akas kababalin ti may nga naayaban nga adalan ni Kristo Jesus. Ket dayjay metlaeng panagturong tayo dayjay kapadasan ni Apo Isus nga naramid na kadagiti disipulos ken napasamak kadagiti disipulos ditoy Juan 1:40 aging gana ti 46 ket idin nga nadamag da ti may papan ken ni Kristo Jesus. Nadamag da ti pannakaisalakan, nadamag da dagiti sursuro nga isursuro ni Apo Isus. Ket mismo ditoy ni Andres kaya din nga nadamag na ti may papan kini Apo Isus, nangngeg na ti may papan kini Apo Isus. Nasaksyan na ni Andres ti naramid ni Apo Isus. Saan nga nagtaktak ni Andres? Napan na inayaban ni Kabsat na ni Simon Pedro. Ket kalpasan na uray pay kadagiti adu nga tattao. Nasarakan daman ni
Felipe. Ket kastamit ni Felipe, inayaban na dagiti dadumapay nga ni Nathaniel. Isu nga, masiputan tayo dito kakabsat. Ni Andres, namuan na ti sursuro, agapo kini Apo Isus. Ket kayat mo't ni Andres nga ipadamag da ito nga sursuro nga namuan na kini Apo Isus. Asjay, uray pa ino dito'y kapadasan dayjay kinaalis to ni Andres, ngagsapul kadagiti tattao nga iyasideg na kini Apo Isus. Ket inpang pangruna na, dayjay kabsat na. Kabsat na. Makita tayo dito prinsipyo kakabsat nga nadaan ti personal involvement. Minnaysa iti panangyasideg na kini Apo Isus. Isu nga adda dagiti ibaga pay ti manurat ore pay ni Ellen White. No kasano ti sistema ken prinsipyo ti panangyasideg tayo kini Apo Isus. Kadagiti tattao. Dayjay 5 nga kay. Dayjay kababalin ti maysa nga mangyasideg ken ni Kristo Jesus. Dayjay madaan ti kinamanagayat. Dayjay adalan nga mangyasideg ti pada na nga tao ken Kristo madaan ti kinamanagayat. Masursuro na nga ayaten dayjay Kristo ket kalpasan na ibingay na kadagiti sabsabali. Dayjay nasursuro na ken ni Kristo, dayjay naamuan na ken ni Kristo, ibingay na kadagiti sabsabali. Maddaan dayjay maysa nga agani, wenno maysa nga adalan, iti panagtalek. Maddaan dayjay maysa nga tao ti kinapakumbaba, kinapudno ken kinasanto ti panagbiag. Masarakan ken kuana, daytoy kababalin. Tapno ti kasta makita ken kuana dayjay nga buya nga makita na kadagiti tao nga isumot ti panangyasideg na ken ni Kristo Jesus. Dayjay panangipateg na. Okay. Dayjay tao ket iyasideg na daytoy nga tao ken ni Apo Jesus. Ken ni Apo Jesus. Kas may sang adalan met, awit-awit na met dayjay na imbag adamag itipan na kay salakan nga isu ni Apo Jesus. Ta di nagsaknap. Ipanamay. Ta di nagsaknap pastor, di minnaysa niya. Right. Di nasarakan da ni Apo Jesus. Dayto nga nakasarak kin ni Apo Jesus napanamot imbaga jay sa bali. Right. Dayjay mo dayjay na ibagaan ti sa bali, napanamot imbaga ti sa bali. So nga nagsaknap dayto nga damag. Aging ganang imadu dagiti tao nga aginteres iti panangammo kin ni Apo Jesus. Gaputa adda ti maysa nga tao nga nangirugi ket dayjay naawis di maysa napamut nagawis aging gana nga nagsaknap. Ket idi imadun dagiti tattao nga makaammo ken ni Apo Isus ti prinsipyo ti Biblia nagsaumot ken ni Apo Isus kadagiti adu a tattao. So personal evangelism and after that a public evangelism. At dapat kaya't ko nga inayon Pastor Ruby iji binasam. Makita tayo nga idi mapan iji enti kabsat na awan sa bali nga mensahe na no di hanga ni Apo Isus. Wen. Ni Apo Isus ti pudno gaya mga disipulo inton amapan umasidag tiyam amuna ni Apo Isus. Hanga di bagina. Hanga di bagina. No kat ni Apo Isus. May kadwa. Makita tayo nga dayjay naibagat atay ni Pastor Rafanan ijay Jan kapitulo 5 nga dayjay mangibaga connected pay kin ni Apo Isus. Tadi jay kuna na nga no awan isuna no hantay anay konekta eto nagagayem ken kakabsat no hantay anay konekta kin ni Apo Isus. Uray no masidig tayo, hantay yung agbunga. Masapol amay konekta tayo kini Apo Isus. Kano na konekta tayo kini Apo Isus, kasla kung madyo ubas, dahil taraon tayo, dahil mapan kada tayo, mangpabunga kada tayo, agka po, magnakin kwa na. So amin, nasagat ko ma. Amin ko mga umay kada tayo, pati di buka tayo, nasagat, nagnangay muna kini Apo Isus. Apo Isus. Dahil makita. At dahil tinapintas, Pastor Rick and Pastor Leo, ito'y pagleksyonan tayo. Aldaw ti Domingo, kunana, titinapay kintagpalpalama. Iti may sa nga managbasol, nga agsapsapol ti kinapudno, agsapsapol iti pan nakaisalakan, ket arig na may sang agpalpalama, mabisin launay, ket idin anasapulan na dayjay tinapay, saan na nga iyimot, dayjay nasarakan na nga tinapay, no di ket di
apan nang ipadamag kadagiti pada ng agpalpalama, dagiti pada ng mga nagbasol, dagiti pada ng agkasapulan iti pannakaisalakan ket kunana umay kayo nasarakak ti tinapay. Pudno launay takunanan ni Apo Jesus, siyak iti tinapay iti biyag. Ket intun no dayjay nga tinapay, ket alaen dayto yung agpalpalama, kanin na iti bukod na mapnek to. Ket dayjay nga panang kaan na. Simbolik panang kaan na kadayjay tinapay ti biyag. Dayjay tinapay ti biyag, Pastor Leo, isu iti mangbalbaliw kadayjay panagbiag na. Agbalintun anak ay ayo kadayjay pada na nga agpalpalama. Ni apay niya nga tinapasamak ka dito. Oo. Makita danton nga kasapulan dan nga apanlatan nga ibaga kadagiti adupay nga agpalpalama, adupay ang mabisbisinan, adupay ang managbasol nga addagayam iti ayan iti pakatarunanda isu ni Apo Jesus. Kasto iti nasarakak nga kuaman pastor. Wano nakitak na observer ko nga kapadasan uray pa dagiti muno na amin nga nakaamam kini Apo Jesus. Napandem padpadamag. Doen. Nga adadtoy ti Kristo. Dahil lang di damag das ko nung dati pastor. Kasaman datay kuton no adalom ngagpaiso. Ket inton dahil kuton ket nakasarak ti makan. Ay mapanay padpadama pan nayaban namin nga papada na nga adadtoy nasarakak sa dando mamaminsan nga magbagkat. No dayjay ti prinsipyo dagiti adalan iti agdama. Nalaka ang may saknap ti banghelyo ket nalaka nga maapit dagiti tattao nga may sagana diti ay ni Kristo Jesus. Amen. Malagip ko, Pastor, ada kapadasak iti kalasyaw, dimagas kami, gimatang ti puto, ada ubi nga dumawat. Katintad ko kinkuha na puto, madamdama, pimanaw, idang subli, nagadudamot ng ubing, dumawat da amin, Pastor, ti puto. Tigayam disipulo, hanalaang ibaga no nagapon ti puto, no dikit ipakita na di puto. Wag. Ti puno disipulo, hanalang ibaga nga, ada jay ni Kristo no dikit ipakita na, dahil Kristo nga ada kanya na iso nga may kalublat na tibay sa disipulo kanya Apo Isus. Tahanin nga iso nakita na ka, dahil puto nga awit na. Timay sa disipulo, haanan asyak ti makita na kuma, no dikit ni Apo Isus nga awit ko, isot makita da. Iso mati danon ko kadakwada adatoy, dahil ti pudno ang makita maadal ditoy. Adadtoy ti Kristo nabalbaliwan na. Yan latiw kuman ti pag tutungtungan tayo, adalin tayo, Pastor Reken, Pastor Leo anya. Dayjay apit. Ni Apo Jesus, idiinsuro na daytoy, adda isuna ijay Judea. Amuna, iti panawen, iti panagapit. Kuna na digiti masisirib, nga digiti agtaltalon ijay Judea, amuda digiti panawen, iti sasangpet, iti tudo. Ket agsipud ta amuda digiti panawen, iti sasangpet, iti tudo, adda iti duang aramiden da. Umuna, isagana da digiti bukel, mikadwa, isagana da digiti pagmulaan da digiti bukel. Ta intun no imula da digiti bukel, kadayjay dagagan na isagana, no awan iti tudo. Awan met laeng iti agtubong. Awan serbina. Ket intun no umay manen iti panawen, amu manen digiti agtaltalon, nga adda dayjay panawen, nga itid manen ni Apo Dios, dayjay tudo nga mangpaluom dayjay anyenda. Iti na espirituan a panagbiag, dayjay tudo isuna ni Apo nga ni Espiritu Santo Espiritu. Suna ni Holy Spirit. Ket makita tayo nga rod nga intun no addan dayjay Santo nga Espiritu iti panagbiag, kadagijay nga apan tayo ayaban. Nga makikadwa kada tayo nga agbalin nga adalan. Daytoy met lang Santo nga Espiritu isu iti mangirugi, dayjay panagrusing, dayjay bukal ti ebanghelyo ti panagbiag da. Dayjay met lang Santo nga Espiritu iti mang pabiyag, dayjay bukal iti kinapudno iti panagbiag da. Dayjay met lang Santo nga Espiritu iti mangited di panawen iti panagani. Ngamada iti problema.
Kunanan ni Apo Jesus, kitain nyo ti taltalon. Marpagkag, Naluumain. naluman. Mabalin nga anyanin. Iti saludsod na. Ayan. Dagiti umaani. Ayan. Dagiti umaani. Isu nga itikarit kada tayo kabsat, da ito'y kinadisipuloan niya. Nga amun tayo dagiti panawen nga pagbibiyagan tayo. Iti kapintasan nga panangkita tayo iti panawen nga pagbibiyagan tayo, ket sublyen tayo dagijay pagilasinan nga inted ni Apo Jesus kadayjay mikadua nga panagparang na. Tammo tayo nga dayjay panagparang na isunto dayjay dakkel a panagani. Ket saan ko mga palubusan, Pastor Leo ken Pastor Ray, dagiti pangpangulos, tada nga ron ti pinili na Apo Diyos nga pangulon, iti iglesia. Ken dagiti kamkameng ti iglesia, tada dagiti adalan. Nga aglabas, dayjay tiyempo iti panagloom, ket saanda nga apan anyen, dayjay pinaluom ni Apo Diyos. So nga, dakkel iti karit kada tayo. Isu nga tikit kita ditoy, daytoy leksyon tayo, makita tayo nga dayjay agapit, sino? Datayo matlay. Digiti disipulos. Disipulos. Sino mat dayjay apitin? Agbaling nga disipulo. Dagiti tattao. Dagiti tattao nga napadamagan iti ebanghelyo. Owen. Tapno inton no apantay ken kuana babaen ti Santo nga Espiritu metlaeng awaten da dayjay ebanghelyo agkakadua dayjay apan agapit ken dayjay inapit da nga aguray Tiyay iti ni pan Apo nakaisangpet da ijay nailangitan nga pagarian ni Pagarian ni Diyos. Apo Diyos. Kaya't kuman nga nayunan dahi, Pastor, napatag nga rod daytoy imbilin ni Apo Isus kadakwada. Dito'y aramid. Kuna na dito'y Kapitulo 1, versikulo 8. Ngam umawat kay tutipan nakabalin, inton umay kada kayo ti Espiritu Santo. Kat na kayo ti saksik sa di Jerusalem. Ken iti so amin a Judea, Samaria, agin gati ungto di taga. Kung na umawat kayo ti pan nakabalin, inton umay ti Espiritu Santo kada kayo. Kat daytoy imbagan niya verse 4. Nga kuna na, urayan tayo kumati kariti ama anangag tayo ken kuana. Iso daytoy ti urayan tayo. Iso nga napintas gayam, kadagiti amin nga addang tayo akas disipulo, urayan tayo, dawaten tayo ti panagkiadda, panangidalan ti Espiritu Santo kada tayo. Wen, Pastor Leo, ngam dokit kitain tayo iti paset, iti istorya, iti iglesia. Dayjay umuna nga tudo, iti Jerusalem, dayjay ti bagbaga tayo nga di Pentecost. Panangitid na. Isu nga idi-inted na, nagtultuloyin nga dan dayjay Santong Espiritu, tan na adayjay langitan ni Apo Jesus. Iti kuna na apanak ken ama, ket dawatag nga, itid na kada kayo ti Santo nga Espiritu. Isu nga idinapan ni Apo Jesus di langit, inted ni Apo Jesus di Santo nga Espiritu. Saan na nga baybayan dagiti adalan? Saan na nga baybayan dagiti pamati? No dikit di isuro na dayjay inbagam tatay Pastor Ray, dayjay obligasyon da nga apan agsapol kadagiti pada tayo nga managbasol tapno mayasidag kinapos. Apag isu dayta, kakabsat. Agsipod ta ko na ni Pablo, ti Espiritu Santo katagtultuloy nga agtrabaho kadagiti tao, you preach in season and out of season. Pang kayo gapit, kadagiti tao, agsipod ta paluuman ti Espiritu Santo. Babanti sa uni Apo Diyos. So nga, iti panangiwaras tayo, panangipadamag tayo kadagiti sa uni Apo Diyos. Ijay mo't nga maisagana. Ti panakabalin ti Espiritu Santo, ti puspuso kita tao nga mawat, ti panakaisalakan. Iti dakkel nga patsin tayo, Pastor Ray ken Pastor Leo. Dada tayo saan tayong amukit no sino digitay karnero ni Apo Jesus. Saan? Okay. Ngem kuna na ijay
Juan 10 versikulo 16, adda pay ti karnero nga saan ang naitipon ito'y apagtaraknan. Right. Kaya nangasawan, dahil ito'y pudnong iglesia. Mm. Iti kahit nangasawan kakabsat, idaayan nyo, idapagin, idata kadwada kay nga agad-adal, bigbigan ni Apo Jesus, nga adda kada kayo, dagiti karnero na. Ket iti kuna na, masapul nga maayaban isuda. Ket iti- Tapno, rumuarda iji ayanda, ket makipagmaymaysada iti pangen. Dagiti panangiladawan ni Apo Jesus, kadagiti na duma-duma nga paset iti panagbiag ti Kristiyano. Panagapit, panagayab kadagiti karnero, panagdakles, dagito yung aming kabsat, adda iti kaipapanan na. Isuda jay panangawat iti maysa nga managbasol, iti ebanghelyo ken Kristo Jesus. Tapno ited ni Apo Dios. Iti sa Hindi mo Okay. pan nakabalin na kung Okay. tayo pastor niya, di pan nakabalin kat ora di pan nangidalan ti Espiritu Santo. At dati kapadasan ni Pablo nga mapan kuma di nga lugar ngem ti kuna ti Right. Espiritu Santo kung kuha naghampay. Kahit ko basahin, Pastor, masarakan dito ti Arami 16. Adat Espiritu Santo. Kuna na dito, versikulo 6, aging ganatin 9. Kuna na, kat limabas iti dagat ti Phrygia, ken Galatia, kat ti Espiritu Santo pinarit na ida nga ikas kasabada ti so ije Asya. So, imbawal ti Espiritu Agure Santo. kapay. Kuna na. Kat ididimteng dat ti sango, sangwanan ti Misya, ginayagay da anapan ije Bitanya, kat ti Espiritu ni Jesus, saan da ida pinalubusan. Imbawal naman na yun. Kat ide limabas da di Misya, bimabada anapan di Troas, kat ti rabi nagparangken Pablo ti may sa parmata, may sa alalaki at taga Macedonia nagtakder, ang nagdawat kinkuan na, umay ka di Macedonia, kat tulungan na kami. Ada di Espiritu Santo ngam, iti pa nagtrabaho tayo, di Espiritu Santo kumatimang diktar. Mangidalan. Isot mangidalan kumakada tayo, Pastor. Iti aramidin tayo. Tano kitaan tayo dato'y kapadasan da, dagiti adalan, iti nang kontrol kadagiti amin, agaraw dagat, Holy Spirit na Iso nga ti message dakat sino? Ni Kristo. Ni Kristo. Ti tema ti mensahe dakat ni Apo Isus. Agsipod tayo Holy Spirit, iso ti kanayon anak iadda kadakwada. Dahito ti may sa anasya at kadagiti adalan, dagiti agapit, ken ure pa dagiti apitan. Susto ko ng pastor, hantay amo dagiti apitan. No, ayun da. Ngam, babaan ti Espiritu Santo isot mangibaga. So, kana, ingka diya, dati yono ko, kuwari kay Philip. Lokatan na tiruangan kadagiti hintil. Espiritu Santo tinang Dr. Pablo, ako na ingka kadagiti hintil. So napintas no, ipalubos tayo. Nga ni Apo Isus, kas datayo kat taga-apit na. Iso mangibaga, ijay ti papanam apagapitan. Iso nga, kasapulan lata ti panagkarkararag. Ay eten, gagayem kang kakabsat. Iti panagtrabaho tayo, kiniapo Diyos, iti kaubasan na. Masapul tayo lata karkararag, dawaten tayo, tikanayon, apan ang gidalan na kada tayo. Taday to'y pagtrabahuan tayo, kat iso ti kaubasan na. buklin tayo mga road dito'y inadal tayo, Pastor Rek and Pastor John Aya. Mayat tayo man wenno saan, umay iti aldaw, Panagapit. iti panagapit. Iti karit nga iyeg ni Apo Diyos kada tayo, iti iglesia, digiti adalan. Nga awan kumay iti anyaman nga mabalin tayo nga ited alaped kakabsat. Tapno apan tayo makipaset. Dayjay nga panagapit. Noon. Ta makita tayo nga dakkel dayjay peggad. Dakkel iti peggad. Isu nga intun no makita tayo met dayjay namnamaan tayo met. Nga dayjay nga inkari ni Apo Jesus kunana makiaddaak to Kada kayo. kada kayo. Ingana iti panungpalan iti lubong kay nang asawen intun no apang kay agapit. Babaen iti santong espiritu kadwaeng kay to kunana. Isu nga pudno dayjay kunang Pastor De Leon nga dayjay man tao wenno dayjay adalan dayjay disipulo nga agtalek latta Agsadag. dayjay Panakabalin. agtalek latta iti panakabalin iti santong espiritu iso iti nabunga iti panagapit na. So ano da do makit agiin na nga tayo
Mano na bautisaran jay crusade mo Pastor Ray, kastoy. Mano na bautisaran jay crusade mo Pastor Apanan, kastoy. Mano na bautisaran ijay crusade mo Pastor Leo, kastoy. Iti prinsipyo saludsuden tayo na isagana kadi dayjay na panantayo nga nagapitan. Adda kadi iti naimula kadayjay papanantayo nga pagapitan. Tano saan pa'y anamulaan? Saan pa'y nga tiyempo iti panagani? Awan maami. iti maapit. Awan ti maapit. Saan pa No napag adaman, basit. Okay. Iso nga, agyaman tayo kabsat kada ito'y may kasangapulo ket dua nga leksyon tayo anya. Nga, iti kunanan ni Apo Esos, daytoy ti pakaidayawan ti amak. Nga agbunga kayo iti adu. Ato. Iti katpatpatang ni Apo Esos ket dagiti sanga. Ket kunana siak iti puon iti ubas da kayo. Dagiti Kunana ka dagiti adalan iti sanga. Sanga. Ket no dayjay nga sanga ket agbunga iti adu. Isubli tayo nga dayaw kini Apo Dios. Amen. Gagayem ken kakabsat, adaman iti programa iti iglesia ta itata. Manipod iti general conference ingana iti lokal nga iglesia. Dayjay kuna tayo nga integrated evangelism lifestyle. Iti kayat nga asawain. Datayo nga imawaten ken ni Apo Jesus. Agbalin ko mga paset iti panagbiag tayo ta lifestyle nga road. Wan. Dayjay apan tayo panangibaga, panagawis kadagiti napateg akarkararwa. Kada ito nga programa, Pastor Leo, tasikamit iti mga maton, kada ito nga programa iti misyon. Iti dawdawatin tayo ket amin ko mga family units. Nga buklen iti ama inaken dagiti anak. Isuda dayjay ko na tayo nga agbalin nga IF. Intercessory family. Agsublimanen kadayjay inadadal tayo. Nga dadtoy iti maysa nga adalan, ikarkararagan na dayjay kayat na nga idanon ken Apo Dios. Dayjay may kayat tay nga idanon ken Apo Dios pamilyaman wenno maysa nga gayem wenno maysa nga tao. Ninaganan tay suna iti cared family. Isu dayjay apan tayo dayjay ko ng pastoreta tayo nga apan tayo ipakita dayjay kinapatigda. Intun no dayto yung iglesia. Dayjay man ti kayat ko nga mabuya. Intun no dayto yung iglesia dagiti kamkameng ket agbalinda nga apostoles wenno disipulos agbalinda nga IF. Anya laki din ta nagadula ka maanin. No, amin. No, amin. Magkipasat. Dayjay iti dawdawatan ni Apo Dios nga intun no iti iglesia makipasetdan akas iti paset a mayolo agbunga dayto ng iglesia ket sino may daydayaw Nga po Dios. ni Apo Dios. Malagip ko, Pastor, yung teksto nga inaramat mo tatay. Nga kunana ni Apo Isus kat adu dagiti anyen ng basit dagiti agani. Agani. Idawdawat yo nga ti Apo agibaon ka dagiti agani. Dagiti binagaan na nga mga dawdawat mga karkararag isuda mo la na ibaon. Isu nga tayo kumang iglesia ni karkararag tayo iti panagani datay mo lang ati mapanta datay mo la may baon. Awat sa bali nga may baon. Kasilala nga ruden Pastor Leo ken Pastor Ray dayjay karit nga inted ni Apo Dios kini Isaiah. Sino ti baon ko? Anya sungbat nga Isaiah. Datuyak Apo. Tuyak Apo. Ibaon na. Ibaon na. No, makitan ta ibaga nga road, iti Apo, iti Ani, the Lord of the harvest. Nga ti aanyen ket naluumen, ket dakkel iti pagkasapulan na ti agani, iti dayjay itedtay ko mga sungbat, ket kunana, Apo, ibaon na. Kadagiti amin nga agkuko ng imawat. Iti mapan, ket Sa usaran nga agani. Saya- Sa ngururayan niyo sa bali. Ano na? No, Kasi si kam nga pastor iti ko. Mangugi ka mismo, di Si buwan. ka iti adalan. Si ka iti maibaon. Datayo iti maibaon. Isu nga gyaman tayo kabsat, adda iti paset tayo. Kadayjay panagani, kadagiti maisalakan, Ang iti isuda. pagarian ni Apo Dios.
agkararag tayo. Bendito nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Patyan mi, no kitain mi, dagiti pagilasinan, iti asidegen nga panungpalan iti lubong, nga isu itinted iti anak mo. Nga isumit o Diyos, iti aldaw, iti panagani. Asideg launa yun, kit makita mi akas inbaga iti anak mo. Nga iti taltalon ket aanyen, dawatin mi ama nga tulungan na kami. Da kami nga anak mo. Agraman digiti gagayem mi nga nakinadal kada kami tatta nga aldaw. Nga sungbatan mi dayjay nga karit o Diyos. Nga mapan kami makiani. Tapno addanto iti ragsak kadayjay nga aldaw. Usarin na kami ama. Wala po. Idalan na kami babaen iti Santo nga Espiritu. Kitagyaman kami, tanukit kitain mi asidagan iti panungpalan. Ket ibaon monton iti anak mo to may naalaen, dagiti amin nga may salakan. Iti kararag mi o Diyos, agraman kadia, dagiti kaduaming agin innadal. Iti inaldaw-aldaw nga kaduami da. Iraman montumet isuda. Dawaten mi, nga daytoy nga dawat mi ket patgam, itinaga na po Mesos. Amen. Amen.